Némée. Depuis que le dompteur entra dans la forêt, en suivant sur le sol la formidable empreinte, seul un rugissement trahit leur étreinte. Tout se tue. Le soleil s'abîme et disparaît. À travers le hallier, la ronce et le guéret, le pâtre épouvanté qui s'enfuit vers Tirinthe se tourne et voit d'un œil élargi par la crainte surgir au bord des bois le grand fauve en arrêt. Il s'écrie. Il a vu la terreur d'ennemi qui sur le ciel sanglant ouvre sa gueule armée et la crinière éparse et les sinistres crocs. Car l'ombre grandissante avec le crépuscule fait, sous l'horrible peau qui flotte autour d'Hercule, mêlant l'homme à la bête, un monstrueux héros. Stymphale. Et partout devant lui, par milliers, les oiseaux de la berge fangeuse où le héros dévale s'envolèrent, ainsi qu'une brusque rafale sur le lugubre lac dont clapotent les eaux. D'autres, d'un vol plus bas croisant leurs noirs réseaux, frôlaient le front baisé par les lèvres d'omphale, quand, ajustant au nerf la flèche triomphale, l'archer superbe fit un pas dans les roseaux. Et de l'or, du nuage effarouché qu'il crible, avec des cris stridents plus une pluie horrible, que l'éclair meurtrier rayait de traits de feu. Enfin, le soleil vit, à travers ses nuées, son arc avait fait d'éclatantes trouées, Hercule tout sanglant sourire au grand ciel bleu. Du temps que je vivais à mes frères pareils, et comme ignorant d'un sort meilleur ou pire, les Montessaliens étaient mon vague empire, et leurs torrents glacés lavaient mon poil vermeil. Tel j'ai grandi, beau, libre, heureux, sous le soleil. Seul, éparse dans l'air que ma narine aspire, la chaleureuse odeur des cavales d'épire inquiétait parfois ma course ou mon sommeil. Mais depuis que j'ai vu l'épouse triomphale sourire entre les bras de l'archet de Stymphale, le désir me harcèle et iris mes crins. Car un Dieu, maudit soit le nom dont il se nomme, a mêlé dans le sang fiévré de mes reins au rite de l'étalon l'amour qui dompte l'homme. La Centauresse. Jadis, à travers bois, rocs, torrents et vallons, errait le fier troupeau des centaures sans nombre. Sous leurs flancs, le soleil se jouait avec l'ombre. Ils mêlaient leurs crins noirs parmi nos cheveux blonds. L'été fleuri en vint l'herbe, nous la foulons, seuls. L'antre désert que la broussaille encombre, et parfois je me prends,
dans la nuit chaude et sombre, à frémir à l'appel lointain des étalons. Car la race de jour en jour diminuée, des fils prodigieux qu'engendra la nuée, nous délaisse et poursuit la femme éperdument. C'est que leur amour même au brut nous ravale, le cri qu'il nous arrache est un hennissement, et leur désir en nous n'étreint que la cavale. Centaure et Lapith. La foule nuptiale au festin se ruait. Centaures et guerriers ivres, hardis et beaux, et la chair héroïque au reflet des flambeaux se mêle au poil ardent des fils de la nuit. Rire, tumulte, un cri. Les pouces pollués qui pressent un noir poitrail sous la pourpre en lambeaux se débat, et les reins sonnent au choc des sabots, et la table s'écroule à travers la huée. Alors celui pour qui le plus grand est un nain se lève. Sur son crâne, un mufle léonin se fronce, hérissé de crins d'or. C'est Hercule. Et d'un bout de la salle immense à l'autre bout, dompté par l'œil terrible ou la colère bout, le troupeau monstrueux en renâclant recule. Fuite de centaure. Il fuit, ivre de meurtre et de rébellion, vers le mont escarpé qui garde leur retraite. La peur les précipite, ils sentent la mort prête, et flairent dans la nuit une odeur de lion. Ils franchissent, foulant l'hydre et le stélion, ravins, torrents, halliers, sans que rien les arrête. Et déjà, sur le ciel, s'adresse au loin la crête de l'Ossa, de l'Olympe et du noir Pélion. Parfois, l'un des fuyards de la faroucharde se cabre brusquement, se retourne, regarde et rejoint d'un seul bond le fraternel bétail. Car il a vu la lune éblouissante et pleine, allongée derrière eux, suprême épouvantail, la gigantesque horreur de l'ombre herculéenne.